Sydney, kus me oleme? Me oleme Hollandis. Me oleme Leeuwardenis. See on Põhja-Norras. Sa lõhkusid voodiga. Ei lõhkunud. Kaua me enam siin ei ole. See on meie teine päev siin oled. Customer services oli see kena tüüp, võtame ta siia. Jätkame. Me oleme Hollandis. Seda linna kutsutakse väikseks Amsterdamiks. Ja see on hästi Amsterdami vibe'iga. Selles on, me oleme tasuta siin, sellepärast, et ma sain 2 kuud tagasi enda mailboxi kirja, kus öeldi, et tule nädalaks sellisele Swipe Up Weekile, kuskil Hollandi koolis korraldatakse mingi European Influencers Academy. Ja ma olin nagu, et ei, see on mingi skämm, et raudselt nagu mina sellise asjaga kaasa ei lähe, see on mingi skämm, ma isegi ekstra lugeda seda lõpuni. Ma panin tagasi ja kirja juurde, mõtlesin, et okei, see vist ikkagi ei ole skämm. Nagu hästi official mingid logod ja asjad. Jaa, või nagu okei, ma guugeldasin korralikult, tegin researchi ja see ei olnud skämm. Ma kirjutasin, et jah, ma olen in ja meil oli kõne ja ütlesid, jah, see on väga hea siia. Ma nagu, super, teeme ära. Ja ümber maailma valiti influencereid siia 10 erinevast riigist, mingist Hollandist, Romaaniast, Nigeeriast, igalt poolt ja Eestid ja Soomest ka. Pool nädalat enne üks osaleja ütles ära ja neil oli vaba koht. Ja minu käest küsiti, kas ma tean kedagi, kes tahaks kaasa tulla. Ja ma teadsin Sydneyt ja esitasin talle elu parima pakkumise. Ma võtsin Sydney kaasa endaga ja see on kõige parem trip peales. See on nii lahe. Esiteks nagu päriselt sinuga kuskil reisil lõpuks olla on nii tuus. Ja siis siin on nii toredad inimesed ja kõik, kes nagu selle organisatsiooniga seotud on, nad on kõik nii sõbralikud ja toredad ja hoolitsevad meie eest nii hästi. Ja siis need inimesed, kes nagu meie situatsioonis siin ka on, teised nii-öelda influencerid, on ka kõik nii toredad ja lihtsalt... Ma armastan olla siin. Me tulime eile esmaspäeval, täna on teisipäev ja eile oligi selline, et tulime hommikul lennuga. City tuli 2 päeva varem, sest ta ei saanud korralikke lende esmaspäevale. Ma olin siis Amsterdamis. Siis ta lihtsalt hängis Amsterdami üksinda. Ma tulin esmaspäeva hommikul ja siis me läks enamasti aega seal lennujaamas. Ja seal me tulime siis rongiga 2 tundi Leeuwardenisse. Ja meil olid inimesed igal pool, kes nagu meie nime siltidega ootasid meid. See oli crazy. Lennujaamas, rongijaamas. Eile oli selline just selline, õpime seda kohta tundma rohkem. Olime õhtul kohal, meil oli suur dinner, meil oli 4-käiguline õhtusöök. Tasuta! No enamusega õhtus ei täitnud, sest et need olid ikkagi siukse nagu rikka restorani külastaja nagu portsud. Me ei oska sellist käitumist. Siuksed nagu... Ja siis me ei oska ja siis me läksime pärast Mäkkise. Alkoholi anti ka seal ikka väga palju. Tasuta. Enne workshopi me natuke Sydneyga võtsime liiga palju, mis oli veits nagu halb. Me olime mingi loengus. Lihtsalt mingi... Sest iga toidu kõrval, meil oli 4 vooru seal. Meil oli, ennem oli alustustrink, mingi šampanja. Siis tuli vein, valge vein. Ja siis tuli punane vein koos selle kanaga sobis hästi. Meil oli siuke nagu... psühholoogial põhinev workshop selle kohta, kuidas meie nagu, selle nimi oli personal leadership, mida see meie jaoks tähendab, olla iseenda boss, kuidas me suhtleme oma jälgijatega, kuidas seal mingi psühholoogilised asjad mängu tulevad, hästi siuke nagu analüüsiv ja interaktiivne. Aga kuna ma armastan psühholoogiat, siis ma armastasin seda workshopi. See on nii huvitav näha, et tegelikult sisuloome maailma, mida me teeme, see on meie hobi ja töö, aga see on kõik nii kuidagi psühholoogiline. Jaa, seal on nii palju, mida tegelikult analüüsida, millele me ei mõtle, me lihtsalt teeme neid asju. Meil on ennast kunagi mõelnud selle peale. Aga siis, kui sa vaatadki nagu kõrvalt seda tervet asja, siis sa oledki mingi wow. Siin on nii palju, mis tegelikult ongi nagu hästi psühholoogiline ja analüüsitav. Meil anti näiteks erinevaid inimeste pilte, 3 erinevat pilti. Võidime nendele tegema nagu story, mida me arvame nendest, nagu sellised eelarvamused inimestest. Lihtsalt anti pildi järgi. Ja me arvasime mingi, City arvas mingi ühe mehe kohta, et ta on mingi pedofiili värki. Ma olime nagu jaa, vist on küll, nagu näeb, et seda võid välja küll. Ja pärast tuli välja, et inimesed on siiski päris. Need oli arvutiga tehtud. Ja me saime nagu eelarvamused tehtud inimese nagu välimuse järgi, mis on nii crazy tegelikult. Ja siis meil pärast pandi meie kõigi pildid nagu lauale ja siis me pidime iga inimese kohta kirjutama, et mis meie esmareaktsioon nendest inimestest oli. Ja seda oli ka hästi huvitav lugeda, et kuidas sina inimesena, mis mulje sa nagu esmakohtumisel teistele jätad. Tegelikult sisuloomel on nii palju nagu võimalusi maailmale ja sellel on nii palju erinevaid nagu vaatenurki ka, et kuidas sellele läheneda ja kuidas nagu enda jälgijatega paremini sotsiaalmeedias toime tulla. Ja
inglise keeles seda nii raske läbi viia, sest ma olen alati kartnud inglise keelt ja olla nagu kuskil paneelis ja rääkida nagu omavahel inglise keeles, see on raske, aga samas nagu ma saan kõigest aru, aga mul on raske sõita nagu sisse jutuga ja siis nagu ma hakkan kokutama, siis mingid sõnad ei tule meelde, see on keeruline, aga siin õpib seda inglise keelt ka. Aga sa pead lihtsalt ületama ennast, sellepärast et siin nagu on palju nagu mitu inimest, kelle inglise keel ei ole mingi, ma ei tea, tipp Ameerika tasemel, aga you just have to own it, lihtsalt surud sisse ennast ja nagu ületad ennast. Peab. Siis meil on täna õhtul esinemine ka, kus me vastame küsimustele suure publiku, meil on 100 inimest seal vaatamas. Meil on mingi 100 inimest nagu ülikooli õpilased tulevad kuulama meie lava peal räägime paneelgist. Ja meil on meet and greet. Siin on üks eestlane õpilane ka. Kes aitab korraldada seda nagu? Ja me räägime siin nagu eesti keeles omavahel, räägime soome keeles, inglise keeles, lihtsalt kõik keeled lihtsalt, on see multilanguage. Nii fun. Meie hotellituba näeb siis välja selline. Siin on esik ja otse siit läheb siis elutuppa, väga ilus. Otse vastas on kool, mis on veits imelik, et nagu koolis õpilased on tunnis ja vaatavad siis siia, kuidas ma ringi pikutan siin. Siit saab võtta kohvi, teed, vett on olemas siin, kõik on olemas. Mingi lahe taimeke on siin. Asjad, föön on seal, safe. Voodi 2 inimesele, saan laiutada siin. WC on ka hästi normaalne, kõik on nagu kivis siin. Süüke lahe. See telekas on mega cool. Kohe siin esimesena, welcome Mr. Korn, oh, thank you. Ja siis saab kontrollida valguseid. Ma saan ruumi valguse panna nagu romantiliseks ja nagu siin on nagu erinevaid teemasid, mida ma saan teha. Ja praegu ma tahan näiteks, teeme romantikat praegu, iseendaga. Siis mu tuba läheb nagu roosaks sealt tagant. Ei. Siis ma saan vaadata enda arvet ka. Oi, 0 eurot, nii lahe. Ma saan vaadata restorani menüüd siin ka. Oh my god, kuule, ma teile massaaži siia. Oota, minibaar on siin ja ma ei teadnud seda. Aga kõige lahedam asi selle kooli juures on see, et siin saavad õpilased töötada. Siin on hotell nagu tunneli kaugusel koolist. Ehk siis sa saad koolid minna otse hotelli ja õpilased nagu hoiavad seda hotelli üleval. Ja siin koolis on kohvikud ümberringi, kus õpilased ka töötavad. Ehk siis on nagu nende praktika koht. Ja see on hästi põnev, see on nagu ehitatud linn, kus õpilased nagu teevad enda praktikat ja nagu hoiavad asju üleval. Et siin ei ole nagu mingit sükest nagu eraldi mingit sükest firmat, kes nagu hoiab enda töötajatega üleval seda. Vaid õpilased nagu õpivad läbi töötamise niimoodi siin. Muidu see kool maksab mingi summa iga aasta. You're in the music video now. Ooh! You look so good. Aw, thank you. No way. Hello. Siin on restoran, mis on nagu mitu erinevat maja ja see jätkub nagu mitmele erinevasse majja. Nagu siit läheb nagu mitu erinevat korrust ja nagu tuba. Mingi täiesti mitu uued restoranid vist. See on iganes huvitav kohta. Okei. Mingi maha jäetud restoran vist. Ennest siin. Me tulime dinnerile, meil on mingi üllatusmenüü siin ja see tundub päris huvitav. Jälle mingi gurmeetott. Jälle sööme nagu eelmine kordki Hollandis. Nüüd me saame kala ja friikaid ja vegaanid said mingi pastat. Väga äge. Me kohe hakkame esinema 100 inimesele, andma mingi intervjuusi mingi Hollandi meediale. Hallo!
hallo, mingi Hollandi press tuleb kohale, siis ma annab neile intervjuusid. Ma loodan, mu inglise keel on nagu okei selle jaoks. Loodame, et nagu kõik läheb hästi, see tundub üsna lahe siuke saal. Aga noh, jolo, kui läheb midagi sassi, siis Muusalu moto on see, et pigem olla loll ja naljakas kui awkward ja mitte naljakas. Carl Gustav. We love you! Minä rakastan sinua, mä armastan sinua. Minä rakastan... wait, what is it Estonian? Mä armastan sinua. Mä armastan sinua. If we could have a warm welcome on stage for Carl, Renas, and Sydney! Welcome and welcome. My name is Carl Gustav. I'm 20 years old from Estonia, and I'm doing video projects to companies, making social media 6 years, and doing acting sometimes in series, and yeah, that's my life. Hello, my name is Sydney. I'm 22, from Estonia as well. I do social media, YouTube, Instagram, stuff like that, and I also host TV shows in Estonia. So that's me. You are completely the same in front of camera and in person. I'm not sure if I got the question right. Your content 6 years ago, right? And you can still see it these days. These days. Yeah. Do you cringe when you see that? You know, because when I see my Facebook posts, you know, like that's the thing, I see my Facebook posts from 2013, I'm like, oh man, what was that? Oh my god. I think it's relatable, you know? Yeah. Yeah? My voice, my face, everything. Yeah, and you still keep it online, you know, you're not afraid of Sometimes some videos Some videos, yeah, some videos are like, oh, what is that? Delete. Yeah, I'm watching like, oh, it's so cringe, but yeah, I love to like evolve. See oli nii lahe. Ma kartsin, ma ei oska inglise keelt, aga lambist ma oskasin seda. Ja ma rääkisin nii sujuvalt ja nii tore oli. Inimestele meeldis kõige rohkem meie osas. Me naerisime kõige rohkem ja meil oli kuidagi hea tuju, see oli hea vibe. Sitiga viskasime naltsi ka ja rahvas huugas lausa. Aga ma saanud kaua seal olla, meil kestis mingi üle 10 minuti veits. Aga see oli nii tore, host olid lahedad, publik oli mega äge. Need lihapallid on hästi huvitav, siin on nagu kartuli pudru koos lihaga ja siis siin on wasabi kaste. My man, there's nothing to hide. See on nii lahe tegelikult. Wow. Say that you are in Influencers Academy without saying it. Reaalselt Somi tuli enda tripodiga kohale. Nii naljakas. No, like I set the angle and everything. Siti, kus me oleme? Me oleme maal. See on põhimõtteliselt, see linn on ehitatud nagu veekogude peale ja siin on erinevad alad, mis on veekogude peale ehitatud. Ja siis me tulime siia nagu äärde, kus on vett, kus sa päriselt nagu näed seda vett, mille peale kõik ehitatud on. Ja siin on üli siuke vibe, siuke rahulik nagu maakoht, siuke salajane koht. Aga tegelikult see on üli mingi nagu popular ja important thing. Saaremaa vibe on tegelikult. On ja. Joo. Sa oled mu bestu, ma ei tea, su nimi on, aga sa oled mu bestu. Sinu lisaks. You go, girl. Ja siin lüpstakse rehma, ma sain peaaegu sellega vastu jalga. See mingi masin teeb siin midagi. Väga põnev. Aga niimoodi tehakse piima. Leht lakkus mind. Thanks so much. Hi. Run, Forrest, run. Are this lemons? Limes? Oh my god, yeah, they are lemons. Limes. Let's try one. No. Lähengi paadiga praegu sõitma, aga siis ajab nii hirmsasti vett. Kohutav. Sild tõuseb kohe meie jaoks. Wow. Like 4 euros. 4 euros, yeah. You guys see? Sä et oo siis paikan
päällä, koska sä oot tällä hetkellä Hollannissako? Mu sõber on kõrval hotellitoas. Mä oon ollut maanantaista lähtien. Mu sõber on kõrval hotellitoas ja praegu raadios Soomes. Halloo! Me oleme tänases Hollandi lehes, siin on minust eraldi tõstetud mingi tekst välja hollandi keeles ja appi. See näeb nii äge välja. Kell on 12:30 ja Karl joob mojitot. See on elu. Täna meie viimane päris päev. Me ärkasime üles, meil oli esimesena workshop mingist negatiivsetest kommentaaridest ja üldsegi mingi meediat teemal. Väga põnev oli. Õppisime palju inimeste, kuidas inimesed nagu muutuvad, kui asjadest räägitakse avalikult. Ja praegu tulime nüüd lõunat sööma. Alati lõunaga ootamisega läheb hästi kaua aega. Aga muidu see on tore nagu lihtsalt chatte ja mingi insta teha ja pilte teha ja värki. Aga praegu me võtsime mojitod ja joome ja ootame meie lõunasööki. Pärast seda meil on mingid aktiviteete, mida need kooliõpilased on meile korraldanud. Ja pärast seda me saame vist veits shopata ja meil on pärast veini testimine. Me saame testida mingit veini. Ja siin koolis on reaalselt veiniklass, kus inimesed testivad veini. Nagu klass selle jaoks. Nii lahe. Ja pärast seda, mis mingi stängime ja meil on õhtul karaoke. Me saame karaoketada sõpradega. Ja nad on sõbrad. Nad on minu jaoks täiesti sõbrad. Me mängime mängu, et arva ära enda jälgija. Meil on 2 tiimi siin käimas ja meil antakse 5 kaarti. Ja nüüd peab vaatama, et üks läheb peitu, tal antakse mingi tema jälgija pilt. Ja siis me arvame, kelle nagu jälgija see on. Oh, it's not her. It's not her. I need to get this. Look for someone. I think it has to be a girl. Lars on praegu seal ukse taga ja siis me peame arvama, kes on tema jälgija. Käro see kindlasti ei ole. Ida. I think Lars told us that like a lot of like girls follow. And he said girls for like younger like could be like the similar type of vibe, so we choose her. Okay. Okay, nice. Group 2. You're not ready for this. Ta-da! Yeah. The same reasoning, pretty much. Same reasoning? Yeah. Is it right? What did you think? Okay. Because it's Oh, let's go. It's a girl. My time to shine. And where should I? Are you enjoying this game? Yeah, really much. Okay. Mitte keegi nendest ei ole minu issand. Kes see minu jälgija on? See. Jah, 100% ma arvan see. We picked goats. And the reason behind it is because Estonians always have, like young Estonians always have a number in their username. And she looks like someone who would follow Carl. Ta-da! Oh, the same one. Same, but Okay. our reasoning were like these. The other ones didn't look like followers. Yeah. Right picture is here. Need olid kõik minu jälgijad. See on naljakas, et see on mu Soome sõber, see on mu Soome sõber, see on mu Eesti sõber ja see on mu Eesti sõber. Seda ma ei tea. Okay. Thank you. Yeah, what's up? Ma sain valmis. Meil oli erinevaid küsimusi ja nende järgi siis pidime vaatama, et millise tundega me nendele küsimustele vastame ja siis selle järgi valisime need värvid siia. Focused on that the influencers who are influencing the world's ideas should be genuine, authentic, honest, no fake news, and trying to make the world better instead of putting all kinds of shit there and that we are get polarization instead of love. Is that a good thing that goes? Very good. Down here. So maybe we can say pale, Blake, so very little. Morning pea. Oh yeah, morning pea. Yeah. What is happening there? What is going on there? Okay guys, this is typical Dutch. Is it? Right before the summer, they will have like 4 evenings where they will walk a few kilometers with everyone. Like
like in every city they have this now. And what for? What for? It's just an event. It's called the Avondvierdaagse, the evening 4 days. Me saime tunnistused. Me graduation'isime ära selle. See on nii äge. Mõtle sellise asjaga Euroopa Sisuloojate Akadeemia paberitega minna kuskil töökohta kandideerida. See on esimene Euroopas ja mina sain olla üks sellest. Mul on päris suur eelõigus olla siin ja see on crazy, et nagu just tervest maailmas mind valiti siia. See on minu tuleviku jaoks väga-väga oluline ja see, et ma sain siit nii ägedaid sõpru. Nii ägeda kogemuse, et õpetajad on nii lahedad. Käisime õpetajatega baaris laulmas karaoket. Igatahes ma olen väga ülimalt tänulik selle kogemuse eest. Ja ma ei tea, mida öelda. Aitäh, et kõik jälgite mind ja lasete mul teha selle võimalikuks endale. Davai, tšau!